Azul, azul, wi llan, wi ulac, azul, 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 wala azul. Azul. Azul, azul, azul d aḥmayan. Tellam neɣ ulac ad nekker? Way arrac, surtout inelmaden neɣ widak ara yesɛeddin lbak, inelmaden ara yesɛeddin lbak surtout, tellam neɣ ulac? Wahiba n Ayt Ɛellala. Azul, azul. Yella wi llan? Sabrina Bina, azul a Massa, ɛeslama Sabrina. Azul. Misipsa Deḥmani, azul, ɛeslama Misipsa. Donc, nexdem une petite révision, win yebɣan ad d-yefk isteqsiyen, d asmekti n temsirin teɣram. Kamal Lɛidali, azul a Nadia, ɛeslama Kamal, s wudem n waggur. Muḥemmed, isem-is. Suma fin hezza, pardon, Muḥemmed Amwan, azul, azul, ɛeslama, Silina Belɛid, azul, azul fell-am a Silina. Win yesɛan isteqsiyen, niɣ-d ad d-yefk asteqsi, surfet-iyi, suma yeɣli. Deḥmani Nina, azul, ɛeslama Taninna. Taninna, wiyaḍ, widak ara yesɛeddin lbak, ma yella tesɛam isteqsiyen, ansuf s isteqsiyen-nwen. Une petite révision d aya. Win yesɛan asteqsi, ad t-id-yefk, ad nrivizit ensemble, ad wen-d-sfehmeɣ kra n tɣawsiwin neɣ kra n leḥwayeǧ. Ahat ziɣ. Nniɣ-d win yesɛan asteqsi ad d-yefk. Sisi, Sili, azul, ɛeslama Sisi. Yasmin Mimin, azul a Massa, ɛeslama, ɛeslama Yasmin. Win yesɛan asteqsi, ad ifares tagnit, ad d-yesteqsi. Raḥil Dali, azul, ɛeslama Raḥil, ɛeslama. Ziɣ ma tesɛam isteqsiyen. Neɣ ma tebɣam ad t-neǧǧ ar s leɛqel, ncallah ma tella la connexion ar deg yiḍ, axaṭer tura cukkeɣ sɛiɣ cwiṭ n ccɣel. D acu tenna Yasmin a Massa? Hedreɣ-d cwiya ɣef tesleḍt. Bon, tasleḍt, daymen ttɛawadeɣ-tt-id, Yasmin, amyag yebḍa ɣef sin yeḥricen, nesɛa amatar udmawan amigaw, akk imyagen akkit. Ad tafeḍ amatar udmawan amigaw, ad tafeḍ afeggag aseɣru. Amatar-nni yezmer ad tafeḍ di tazwara mi ara yili d asuf, ma yella d asget ad tafeḍ di taggara. Mi ara d-tiniḍ ɣriɣ, ɣa, ɣa-nni. Plutôt, wagi atan d asuf, surfet-iyi, xaṭi, c'est pas une règle. Amatar udmawan yezmer ad tafeḍ di tazwara, yezmer ad tafeḍ di taggara. Yeɣra, ɣriɣ, teɣra. Tanni d amatar udmawan, ya d amatar udmawan d amigaw daɣen, ɣa, ɣriɣ nekkini, ɣa-nni d amatar udmawan d amigaw, ayen d-iqqimen d afeggag d aseɣru. Umbeɛd deg usget daɣen, asget atan nečča, na deg tazwara, donc c'est pas une règle, ad ɛiwdeɣ, je m'excuse, hein. Nečča, na-nni n tazwara d amatar udmawan d amigaw, ččan nutni, na-nni n taggara d amatar udmawan d amigaw, ayen d-yeqqimen d afeggag d aseɣru. Après nesɛa isemmaden d ismawen, nesɛa asemmad usrid, ittekk-d srid ɣer yisem, ččiɣ aɣrum, ččiɣ aɣrum, d acu i ččiɣ? D aɣrum. D asemmad usrid, yettili deg waddad ilelli, d tiririt ɣef usteqsi d acu. Nesɛa asemmad arusrid, d tiririt ɣef usteqsi iwumi, iwacu, iwumi theddreḍ i yemma, i yemma-nni, D asemmad arusrid, nesɛa isemmaden s tenzeɣt, rennun deffir tenzeɣ ɣer, deg, seg, sa, irkelli, di. Tinzaɣ sseḍfarent-d asemmad s tenzeɣt. Nesɛa isemmaden d-ittekken deffir tenzeɣt n, axxam n xwali, xwali-nni d asemmad n yisem. Nesɛa isemmaden ilelliyen, libre, widak n wakud d wadeg. Nesɛa daɣen asemmad, ma d-iniḍ iḍelli, ilindi, sellilindi, d asemmad ilelli. Nesɛa asemmad imsegzi, yessegzay-aneɣ-d amatar udmawan. Fasin Behlul, ɛeslama Fasin, azul fell-ak d aḥmayan. Ad d-tiniḍ teɣra Yasmin. Yasmin-nni d asemmad n umigaw neɣ d asemmad imsegzi. Ma tebɣam ad s-nanef, nniɣ-d ar s leɛqel, ad s-nanef ar s leɛqel, parce que atan cukkeɣ sɛiɣ cwiṭ n ccɣel, bɣiɣ kan ad ẓreɣ ma tellam ɛeddaɣ-d kan tellement ulac la connexion ussan-agi. Ma yella twalam ad s-nanef ar deg yiḍ, ad s-nanfet. Ncallah ma tella la connexion, bien sûr. Amek i twalam ay arrac, ay ibaḥanen? Ssarameɣ tfehmeḍ a Yasmin. Yerna xedmeɣ-d, wali, xedmeɣ-d tividyutin déjà a Yasmin, yezmer ad tent-twaliḍ. Xedmeɣ-d kra n yisemmaden, daɣen xedmeɣ-d asemmad usrid daɣen s telqi akked usemmad imsegzi. Acu yenna Fasin? Afud igerrzen i wigad ara yesɛeddin lbak. Tanemmirt-ik a Fasin, a wen-yeqqar afud igerrzen. Ncallah ad d-tawim akkit lbak, ad ɣ-d-tesferḥem. Asmi ad d-awin lbak a Fasin, nutni i ilaq ad xedmen live, yak. Ad ɣ-d-sɛeddin tameɣra. Ncallah. Yasmin, yerbeḥ a massa, tura ad tent-waliɣ. Ok, xedmeɣ-d aṭas n yisemmaden, Sabrina, ih a massa, ad ten-neǧǧ i yiḍ. Voilà. Ma nekk tura, wellah ar ɛeddaɣ-d kan, je suis un peu occupée. Kamal Lɛidali, Nadia, tu vas bien? Je vais bien, Kamal, tanemmirt aṭas, aṭas, tuɣalin igerrzen ass n lḥedd, ncallah, Kamal. Aql-aɣ akked warrac-agi kan ibaḥanen ara yesɛeddin lbak, ncallah s tezmert-nsen tuɣalin-agi, ad sen-yekkes akk stress, ad sen-yekkes ad d-awin akayad n lbak. Cukkeɣ akka tenna Sabrina, ula d nekk tura cukkeɣ cwiya kan d yir akud, ɛeddaɣ-d kan ar taswiɛt ncallah. Ǧwahi 8:30 akkagi. Ma tella la connexion, bien sûr, ncallah, ad neɛreḍ akka ad d-nessewzel neɣ ad d-nexdem agzul i temsirin akk i teɣram. Sabrina, ad kem-iɛuzz Rebbi a massa, ṣaḥit a Sabrina. Neɣ ay arrac. I kečč a Kamal, ssarameɣ tgerrzeḍ, teɛǧeb-ak tuɣalin-agi n wass n lḥedd. Ɛerqeɣ tewwurt n tesnawit. Fasin Behlul, meqqar d kemm a massa, atan tesɣarayeḍ-ten par internet. I tura, puisque akka i s-d-yiwi lḥal, atan ttdemandin-iyi-d, ssuturen-iyi-d a Fasin, ur zmireɣ ara ad d-iniɣ ala, yerna d acu-t lebɣi n ccix? Lebɣi n uqcic d lebɣi n ccix. Ɣas ad tesɛuḍ d'autres, ur ẓriɣ ara nekkini, ur ẓriɣ ara. D acu yenna Ɛezdin Geṭṭaf? Azul, ncallah, bonne chance à tous. Ṣaḥit a Ɛezdin, ṣaḥit a Ɛezdin Geṭṭaf. Nniɣ a Fasin, ɣas ad tesɛuḍ, ur ẓriɣ ara, d'autres occupations et tout, mais ça reste l'esprit-nni n ccix yella kan, anda truḥeḍ ad teqqimeḍ d ccix. Isteqsiyen, tiririt, anda truḥeḍ ccix ad yeqqim d ccix. On a toujours l'esprit-nni, ɣas ad ilint d'autres occupations et tout. Zeɛma xedmeɣ tura nekk la chaîne-agi pour oublier ciṭuḥ. D lferḥ-nwen i d lferḥ-nneɣ. D lferḥ n weqcic i d lferḥ n ccix. Wellah ar ussan-agi mi d-tenna yiwet teqcict mi tenniḍ a Fasin, tenna-yi-d yiwet teqcict, tanemmirt mliḥ a massa, atan fehmeɣ, wellah ar ḥusseɣ s yiwen n lferḥ incroyable. C'est un plaisir. Nekk ṣaḥit mliḥ a massa, tanemmirt-im, tenna-k fehmeɣ-t mliḥ, wellah ar ḥusseɣ-as am akken ur ẓriɣ ara, iwiɣ-d arraz, justement, je vous tire chapeau, ṣaḥit a Fasin, awer kan iḍaɛ leɛtab. Ncallah ad yeffeɣ ɣer tafat, leɛtab-agi akk n warrac, ncallah ad yeffeɣ ɣer tafat, ad d-awin irkul lbak, ad ferḥen, ɣas akken teẓriḍ a Fasin université fiḥel ma nehḍer-d, meɛna yelha ad tjerrben akkit, ad d-segmin iman-nsen, ad d-rebbin iman-nsen, ɣas akken ur tzad wayra, tikwal d ussan n lycée ahat i yelhan akter n tesdawit, maca d asirem. Kamal, sûrement ad yeffeɣ ɣer tafat, ncallah. Kamal, d wagi d lebɣi, d acu tebɣiḍ ay aderɣal d tafat. Am ass-agi, ncallah, ad nexdem live, ad nesserbeḥ irkelli widak d-yewwin lbak, ncallah s les moyennes lɛali yirkelli, ad yekkes le stress, ad yekkes lehlak-agi, ad uɣalen waman ad lḥun, ad lḥun waman, ad tgerrez teswiɛt. Ça fait plaisir mi d-tkecmeḍ a Kamal ar live. La première fois i k-walaɣ. J'espère que c'est pas la dernière fois. Yelha kan ili akk d iselmaden, nettemwanas. Bon, teqqar Sim Sim, azul, c'est quoi le sujet d'aujourd'hui? A Massa, le sujet n wass-agi d la révision i lbak, Sim Sim. Niqal nniɣ-as ad nabordi plusieurs sujets, puisque atan arrac-agi-nneɣ ibaḥanen bɣan la révision, ur zmireɣ ara. Sabrina, ncallah a Massa, ncallah a Massa-agi nniɣ-d ad nesserbeḥ lbak, ad nhedder acḥal la moyenne-ik, d acu ara teɣreḍ. Kamal, oui, mačči d tikkelt taneggarut, ncallah, ncallah, Kamal. Donc, nniɣ-d, ncallah ad yili live après, acḥal la moyenne-ik, acḥal la moyenne-im, lḥemdullah mi trebḥeḍ, ɣer ayagi, ur qqar ara ayagi, ad nwali les filières lɛali, ad nẓer ziɣ d acu-t lebɣi n wulawen-nwen. Ad ken-ǧǧeɣ s leɛqel, ad nekker déjà neqdec ciṭuḥ. Ɛezdin Geṭṭaf, yal win iɛettben ad yeffeɣ ɣer tafat. Ncallah a Ɛezdin, Kamal, Nadya, oui, ilaq ad nexdem, ilaq quelques, isem-is, ilaq ad nexdem quelques sujets en direct. Voilà, a Kamal. Xedmeɣ-d ussan-agi la correction, le sujet n lbak n yilindi, a Kamal, ma sɛiḍ d'autres sujets, am akkagi, ad nemmeslay, yelha ad ilin sin tlata n lecyux, ma yella ttuɣ taɣawsa ad tt-id-ternuḍ, ma yella tettuḍ